Ọ hia bo khian o. Asanọguan Amukoro. Ebi Abeki, ọ bo khian o. Osaro Zabere, ọ bo khian o. Ọ hia la rre o. Ẹghẹ erhunmwu, ọghẹ do, ọsẹ o. Ẹghẹ erhunmwu, ọghẹ do, ọsẹ o. Jim Ọtọkiti, ọ bo khian o. Ẹghẹ erhunmwu, ọghẹ do, ọsẹ e. Osayuki Austin, ọsẹ, ọ bo khian o. Ọ bo khian o, ọ bo khian o, wa bo khian o. Wa bo khian o. Jojo Ajayi, Roselyn Lagẹrẹse, Amọmọ Akoyọ, ọ bo khian o. Wa bo khian o. Ẹghẹ erhunmwu, ọsẹ o. Ọ bo khian o. Ẹhẹn, Koyọ, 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 do uwa ma. Ẹhẹn, ọ bo khian o. Osamọrre Osaẹtin, ọ bo khian o. Wa hia la rre o, Ẹdo hia la rre. Ẹhẹn, Oma, ọ bo khian o. Ẹhẹn, Erhabọ, ọ bo khian o. Ẹghẹ erhunmwu, ọghẹ do, ọsẹ ẹghẹ. Ẹse ne Osa ru mẹ, ọ ya kpọnmwẹ odaro Nọyaẹnmwa. Ikhuo Ẹdo ne ọ rre Church ima, ọ suẹre. Ọbasuyi, ọ bo khian o. Tony Ọghafua, ke Ẹdo hia wa dee vberriọ, ọ bo khian o. O, Caroline Ẹdogun, ọ bo khian o. Ivbi Ẹdo hia la rre o, ke ikpia ke ikhuo, enọwanrẹn ibiẹka, wa hia la rre o, Ọsẹghosa. Ẹhẹn. Mary Damadasu, ọ bo khian o. Ẹhẹn, Ọsọghẹ do, wa ya bo khian Amadasu, ọ bo ta vbe odọ o. Ẹhẹn, Sister Dogun, ọ bo khian o, dẹghe wẹ. Ẹmwata, ẹmwata, ẹhẹn, wa hia la rre o, Ọsẹghẹ, avbe ekpọnmwẹ Osanobua ye ẹdẹ nẹ, ẹghẹ erhunmwu ọghẹ do ẹre na khin o. Agbọntan, ọ bo khian o, Demudia, ọ bo khian o. Ẹhẹn. Wa gia na erhunmwu. Vbene Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Osa ne udazi ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi, Osa ne ọ ye oke kevbe ugboghodo, Osa ne ọ ye amẹ, Osa ne ọ ye ovẹn, Osa ne ọ ye asọn kevbe avan, Osa ne ọ ye okpia kevbe okhuo, Osa ne ọ yan ima hia, Osa ne ọ mwẹ ẹtin hia, Osa ne ọ rre ehe hia, Osa ne ọ mwẹ irẹn hia, uyi ọwẹ o, Osanobua mwa. Ma kpọnmwẹ vbene ima lẹ uzọla ne ọ fo vbe gberra, ma na vbe ye ugamwẹ vbe nodẹ. Ẹre na nian, ma na vbe rhie ọkpa egbe, ma na vbe suẹn iwinna. Ẹrhiọn ọghe ọgbọn ne u rhie ne ima, ọ ye ẹmwẹ ruẹ eso. Ilẹkẹtin ne u rhie ne ima, ọ ye ẹmwẹ ruẹ eso. Ma na wẹ ne ima do na erhunmwu vbe ghe ruẹ, ma ta ẹmwẹ ruẹn. Lahọ o, rhie ẹwaẹn vbe irẹn ne ima, fiangbe ima, vbe ugamwẹ na, vbe ẹmwẹ ruẹn na. Ne ima miẹn emwi ne ima ya yin vbe ẹdagbọn ima, ne ima ya yin uyinmwẹ ne ọ maa. Ne ima miẹn emwi ne ima ya lele uwẹ ne Osa ne Oghodua. Ne ima miẹn emwi ne ima ya rrie ẹdagbọn ne ọ huanrẹn ne ẹ i re okhọ. Uyi ọwẹ rhie ukpa ye odẹ na o, ne ima dẹghe odẹ. Ẹre na kevbe ẹghẹ hia fẹfẹfẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ. Wa ya ko yọ. Deghẹ owa maa, deghẹ owa maa, deghẹ odẹ maa, deghẹ egbe rran uwa, iwinna uwa vbo, deghẹ ọ vbe maa, deghẹ ọ vbe khian ẹse. Emọ ni rre owa, deghẹ egbe rran iran, de uwa họn ẹmwẹ baba kevbe ẹmwẹ iye. Emwi hia ne ọ khian vbe ẹvbo, de ọ de hẹnhẹn. Ẹhẹn, ọ kẹke ne imẹ họn vbene emwi hia ye hẹ, de uwa, de egbe rran uwa, de agbọn vbe ma uwa. Agbọn gha ma uwa sẹ ufomwẹ o, isẹ. Agbọn gha ma ivbi Ẹdo sẹ ufomwẹ o, isẹ. Ma gha gu Osa, ma gha winna, ọ vbe kẹke ne ima rẹn vbene ẹmwẹ agbọn ye ima hẹ, de ọ rhiẹnrhiẹn. Ẹhẹn, ẹghẹ Osa ne a ya gu Osa, ẹghẹ ne a ya rẹn ne egbe mwa ẹre nọ o. Ẹhẹn, avbe ekpọnmwẹ Osanobua ye ẹdẹnẹrẹ. Ẹhẹn, ya ye uwa dẹghe mwẹ vbe odọ. Ẹhẹn, a i ma da gua na. Ẹhẹn, ko yọ, erriọ nọ. Ẹhẹn, erriọ nọ. Iran hia rre o, ẹ i bo, iran hia rre. Okay, banbanna nian, ma te na rre na ghẹ ẹdẹnẹrẹ. Ẹhẹn. Iruẹmwi mwa, iruẹmwi ọghomwa, ọghe ẹdẹnẹrẹ. Uhunmwu owa ọ ya yan ye isẹn, uviẹn igbe, ebe Psalm, uhunmwu owa ọ ya yan ye isẹn, uviẹn igbe. Ẹ ma tie ẹre na o, ebe iruẹmwi mwa ghẹ ẹdẹnẹrẹ. Wa ghe vbene ọ Psalm 111, verse 10. Psalm 111, verse 10, odẹghẹ ya. Ẹhẹn. A ghẹ o. Ọ khare wẹẹ, imuohan ọghe Osanobua, ọ mu hẹn ọghe ẹwaẹn, irẹnmwi kevbe amuhisẹ ọghe Osanobua, ọ rhie afiangbe rre ọghe ẹdẹdẹmwẹdẹ. Werriegbe tie ẹre, imuohan ọghe Osanobua, ọ mu hẹn ọghe ẹwaẹn. Arọntete emwi ọghe uhi ọghe Osanobua, ẹ i ra fiangbe ye ọghe ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ẹmwẹ Osanobua na khin o, Osanobua fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn. Isẹ. Ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn na ye ima rhiọn ẹdẹnẹrẹ o, isẹ. Ẹhẹn. Wa do, wa ko yọ. Ebe ne a wan na tie na, de emwi ne ọ ghi ukaẹmwẹ, ukaẹmwẹ ne ọ ladian vba. Ukaẹmwẹ ne ọ ladian vba na gha re, u ghẹ o, ukaẹmwẹ ọghe na, ọre imuohan ọghe Osanobua, imuohan ọghe Osanobua, ukaẹmwẹ ne a guan kan ẹre na, ẹre ọ na khin. Imuohan, imuohan ọghe Osanobua. Agbọn mwẹ muohan, a miẹn emwi ne I muohan ye. Ma gha ikpagbe, a na gha agbọn vbene ọ vẹ wa hẹ, agbọn ne Osanobua yi, a yi ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi. Ma gha ghi ghẹ ẹre, a na mu ukpa ghẹ ẹre, a na mu uwerhẹn ghẹ ẹre, ma gha miẹn wẹ te ọkpa mwa odin. Agbọn ne Osanobua yi ọkpa mwa odin, ẹmwẹ eke ne a ghẹ ẹre sẹ hẹ, ne a na rẹn ototọ ẹre. He! Oke kevbe ugboghodo nọ ra, ọ sẹghẹ. Erhan kevbe irri nọ ra, ọ sẹghẹ. Okuta kevbe ogue nọ ra, ọ sẹghẹ. Okpia kevbe okhuo nọ ra, ọ sẹghẹ. Ahianmwẹ ni rre iso nọ ra, ọ sẹghẹ. Aranmwẹ ni rre oha nọ ra, ọ sẹghẹ. Ẹzẹ ne ọ lẹlẹlẹlẹlẹ ne ka wa nọ ra, ọ sẹghẹ. Ọ gbunu. Emwi iyafẹ ne ima dẹghe vbe ẹdẹgbegbe nọ ra, ọ sẹghẹ. Emwi ne Osanobua yi hia fẹfẹfẹ, ọ gbunu. Ọ gbunu, ọ yin unu a, ẹre ya khin. Ẹzẹ ne ọ lẹ vbe ugbo ghe erha mwẹ nọkhua, ugbo nọkhua ghe erha mwẹ vbe ẹvbo owe. Ẹzẹ ne ọ gha lẹ evba ne ima na rhie ibiẹka ne a na ye ugbo, ma na ya ẹzẹ ni ya khuẹ. Mẹ ghi ye ẹvbo ebo nian vbe do gbe ukpọ gban vbe ẹvbo ebo. I ghi vbe sẹ owa na vbe wẹ na ya ghẹ ẹzẹ ni. Asọ ẹzẹ ni tọ wa ye lẹ vbene ọ ka lẹ. Heo! Ehe! Vbene ọ ka lẹ imẹ rre ọvbokhan, erriọ ẹzẹ ni ye lẹ. Ikpoba ne ọ rre do, vbene ọ lẹ imẹ rre ọvbokhan, erriọ ye lẹ. Ẹzẹ ne u ghe gbe, ẹzẹ ne u ghe gbe, ne ọ rre evba gha sẹ otọ uzọn, vbene ọ lẹ ẹghẹdẹdẹ, erriọ ye lẹ. Ọ ma ka, eke ne ọ lẹ yo, ọ ma vuọn. Vbe ima sẹtin ta vbe ẹmwẹ Osanobua, inu ma rẹnrẹn vbọ, inu ma rẹnrẹn vbọ, ma gha ghe emwi ne ọ rre oha hia fẹfẹfẹ, ọ kpa mwa din. He! Erha ro ẹvbo ebo na, ẹghẹ ne ọ ya ku ebe, a i han sẹ na nian. Ẹghẹ ne ọ ya ku ebe, ehia fẹfẹfẹ, eke ne iran sẹ, eke ne iran rran, iran ghi ku ebe. A do gha dẹghe abe erhan ni ya fẹfẹfẹ, ebe ghi rre rhọkpa uhunmwu. Ẹghẹ ne ọ ya vbo, a ghi rhie na nian. Ọ ghẹ ghi vbe fo nẹ, ọ ku ebe. Mẹ na vbe do yerre wẹ, ẹgbo rre ẹvbo owe na na biẹ mẹ. Ẹgbo rre iyeke orhiọnmwẹ na na biẹlẹ ima. Ẹgbo rre iyeke ọvia na na biẹlẹ ima. Erha ni rrọọ ne ku ebe vbe ọ bun sẹ, ọ sẹ ghẹ. Ẹvbo ebe ẹre vbe na vbe ku ebe. Osanobua rhunmwuda yi. Vbene ọ ya ya agbọn na, ọ gie ima rhan otọ ya. Mẹ na vbe do ghe avbe ahianmwẹ ni rro iso. Vbene ya tọ khian, ti khian, ti khian, ti khian, ughughan, ughughan, iran wa vbe mu otu, iran vbe mwẹ oghẹn. Ii, ahianmwẹ vbe dẹghe odẹ sẹ vberriọ. Ne iran ya mu oghẹn, ne iran ke ya tin leke ne iran la. Mẹ i sẹ ẹvbo ebo na na do miẹn emwi ne imẹ ka miẹn vbe isi, vbe iyeke orhiọnmwẹ, vbe iyeke ọvia, mẹ ka vbe miẹn vbe odọ, ọ na vbe a rre ẹvbo ebo vbe edian. Vbe ọ ghi khian, vbe ọ ghi khian na? A wa zẹ fiẹ, okotọ fiẹ, fiẹ, fiẹ. Vbene ọ sẹ eke ne a vbe ahianmwẹ na wa gbe ẹbu. Iran na wa gbe ẹbu. Iran wa ye yọ. A sẹtin ka. Ẹghẹ ne a ya fiẹ okotọ sikẹ iran, na fi imoto sikẹ iran. Avbe ahianmwẹ ni hia, iran wa mu vẹ kpii. Erha mi, ahianmwẹ ne I ya wa mu vẹ kpii. Vbene ima ta ghẹ mẹ na rhie ibiẹka, I vbe tama iran wẹ, hehe, ivbi erha mwẹ yọ, ivbi iye mwẹ yọ, usun ne ọ bun yọ, oko mwẹ, ehia wa vẹ la aro iso. Vbe a ha ta sẹ vbe emwa agbọn. Uwu ahianmwẹ ne a na miẹn ne ọ kherhe sẹ asẹsẹ, asẹsẹ, asẹsẹ ne ọ kherhe sẹ vbe ahianmwẹ ni. Ọ ye vbe a rre evba, erriọ vbe na miẹn ne ọ kọnkọ, erriọ vbe na miẹn asẹsẹ ne ogiọbo, erriọ vbe ya miẹn egbu ne ọ gbe erhan nẹ wu, erriọ vbe ya miẹn esiasio ne ọ tiko nẹ vẹ. Ughughan, ughughan, ughughan ahianmwẹ khin. Erriọ vbe ya miẹn ogbodu ne ọ khian, ne ọ wa khian ọvbokhan uwu ahianmwẹ hia. Erriọ vbe ya miẹn ukpọmọ obiẹ ne ọ na danmwẹ usi, ne erha wu ọ mu gba ye ukpẹ, iye mu ọ mu gba, ọ wu ọ mu gba ye ukpẹ. Ukpẹ ni ọ gbe iran, ukpẹ ni ọ sinmwi iran. Emwamwa, emwamwa, emwamwa ne Osa emwamwa, vbe a ya rhan otọ ẹre hẹ. Vbe a ya rhan otọ ẹre hẹ. Ne emwa eso na tan, emwa eso ma tan, eso fuọfua, eso khuikhui, wẹ a sẹtin rhan otọ ẹre. A gha ye evba khuẹ ne ọ rre uwu ọta agbọn ya fẹ, a na ya kpegbe imẹ na, ọ ma, mẹ a ma khian ebo. Iwẹn hia fẹ ne a rre agbọn, a na ya si ne ebo, iran ma khian ọmwa ne khui. Levba sẹ evba, ma sẹtin rhan otọ ẹre vbene a ya biẹ ọmọ hẹ ra. Ma sẹtin rhan otọ ẹre vbene a ya biẹ ọmọ hẹ, vbene okhuo ya hanmwa hẹ. Okhuo na do gha kọnkọn, ọ ghi kpia kọnkọn. Oko mwẹ. Vbe ọ ghi zẹ vbene Osanobua ya ye emwi? Ne a na miẹn wẹẹ vbene Osanobua ya ye okhuo, ẹre ọ ya ye okpia. Emwi ne ọ ya ye okpia, ẹre ọ ya ye okhuo. Wẹ a ghẹ wẹ ọkpa iran khin, oghe, iran dẹdẹ ọkpa yeye. Iran dẹdẹ ọkpa yeye, ughughan, ughughan, Osa guo na, ọ guo na zẹghẹzẹghẹ. Emwi ne Osa yi ya fẹ, ọ rhan ma o, ọ vuọn ima o. Ogo ne ukpo, ogo ne ẹkpia ọghe baba. Ẹ ma na do miẹn uho, uho ne ọ wa gbe iyagha. Ọ wa gbe iyagha, yagha, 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 ya wa vẹ kua. Obobọ ya wa vẹ kua. Ẹ ma ni ibiẹka na wẹ o, ọ wa gbe iyagha, agan nọ, agan. Ehe, o, ne ọ gbe iyagha, ne ọ wa vẹ kua, vẹ kua, ma na wẹ ọnii agan. Ma to ghe. Emwi ne a ru ma ma sẹ, ma to ghe, ma wa gan nọ. Ẹdẹ ọnii agan, ma ghi ru ẹre vbe sukuru na yo nian, ma na miẹn wẹ uho ni ne ọ wa gbe iyagha. Ne iyagha ẹre wa vẹ kua, ne eho wa gbe ne ọ wa vẹ kua, ọnii okpia vbe uho. Hi, ẹmwata, ẹhẹn. Ọnii okpia vbe uho. Vbene Osanobua ya ye emwi, vbene ọ ya mwamwa emwi, ma i sẹtin va sa ẹre. Ba ẹre ya rẹn hẹ iwinna Osa, ba ẹre ya ye ẹro hẹ iwinna Osa, ba ẹre ya rẹn hẹ na miẹn ehe na lele odọ ẹre ne ọ maa. Ebe ne ọ huanrẹn, Bible, ọ na do gie odẹ ma ima. Ọ na do gie odẹ ma ima. Odẹ ne ọ gie ma ima ọre wẹẹ, a ya rẹn emwi Osa, a ya rẹn ototọ Osa, a sẹtin va sa emwi ne Osanobua yi, ma gualọ ẹwaẹn. Ẹwaẹn ni, vbe a na miẹn ọẹn, a miẹn uwu ẹmwẹ ọghe Osanobua, uwu ebe ọghe Osanobua, uwu ẹmwẹ ọghe Osanobua. Vbene ebe ne ọ huanrẹn tama ima, ẹmwẹ ọghe Osanobua ni ọre Jesu Kristi tobọ ẹre. Ma gha ho ne ima rẹn Osa, ma gha ho ne ima rẹn Osa, ma ghi gha mwẹ imuohan ọghe Osanobua, uwu Jesu Kristi ne ovbi Osanobua. Ẹhẹn. Ọ fẹko de wa wa nẹ. Jesu a lele na na do a mwẹ Osa. Jesu ọ gie odẹ ma emwa ne ọ rhie ọmwa sẹ eke ne Osanobua ye. Jesu ọ rhie ẹwaẹn ne ọmwa ne ọ ya rẹn Osa. Deghẹ erriọ a sẹtin rẹn Osa. Imuohan ọghe Osanobua ni omuhẹn, omuhẹn ọ gha rẹn Osa. Imuohan, imuohan ọghe Osanobua. Imuohan ọghe Osanobua ọre emwi na wẹ ne ima ru vbe agbọn, ma ru ne ima lele Osa. Ma i na mwẹ imuohan ọghe Osanobua, ma i sẹtin rẹn agbọn ne Osanobua yi. Ma vbe sẹtin rẹn agbọn ne ọ mu ne ima. Imuohan ọghe Osanobua ọre onokaro ọ ghi lele ọghe Osanobua. A i mwẹ imuohan rẹn Osa. A i mwẹ imuohan lele Osa. A i mwẹ imuohan rhie ọghe ne Osanobua rhie khẹ ọmwa. A i mwẹ imuohan emwi ne Osanobua yi rhọkpa ne ima rẹn ototọ ẹre, ẹ rrọọ. I ka tọghe okpia vbe okhuo ban. Wa i lovbiẹ obọ, u lovbiẹ wẹ ne u ro hẹ vbene a ya biẹ ọmọ hẹ. Ọ mwẹ vbene a ya biẹ ọmọ hẹ. Ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ khin vbe uki ne okhuo ya sẹtin hanmwa. Ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ khin vbe uki ne okhuo ya sẹtin biẹ. Ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ khin vbe uki ne okhuo ya sẹtin kpọlọ, ne a do miẹn ọghọmọ ne ọ rre ẹko do vbe a kpọlọ. Ọ vbe do gha hiọn ẹse. Emadagua ne ebo viọ rre na ya ghe uwu egbe. Emadagua ne ebo viọ rre na ya gualọ ototọ emwi. Ma ghi ghẹ ya na do miẹn vbene Osanobua ya ye okhuo. Ma kpa he ne Osanobua o. Udazi ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi. Eo, irẹn emwi wẹn kpọlọ gbe. Eo, vbene ọ ya ye okhuo, ebe ne ọ wẹn na wẹ, vbene ọ ya ye ima, ọ wẹ de, omuhẹn, ọghe ọyuan, ọyunuan, imuohan, ẹ i ya khin. Gelegele vbene ọ ya rhie ghe imoto ne ima fi khian, okotọ ne ima fi khian, wẹ ghi wẹ ẹre, ọ yin ima nuan emwi ne ebo ru. Okun na rhie ba okun, ẹgẹn na rhie ba ukọ, kevbe na sa amẹ yi, kevbe na sẹ ofiugbọn yi, kevbe na sẹ amurhukpa ọghe ebo yi, Ne a miẹn wẹẹ ọ mu imọto khian, ọ mu okotọ khian, ọ yin unu a nọ. A ghi vbe sẹ uwu egbe ọghe ikhuo, a ghi vbe sẹ uwu egbe ọmwa na agbọn, a na do miẹn ighẹ ọghe ọmwa na agbọn ẹ i ebo ye egbe ta. Uwu egbe ọghe ọmwa na agbọn ẹ i ebo ye egbe ta. Inian kevbe ugboloko, kevbe itikan, kevbe esagiẹn, kevbe amẹ vbene a ya mwẹ avbe ye uwu egbe, ne a na la kua, ne a na tukuba, ne a na gin kua, ne a na zeze, ne ọ gha na ru emwi ne Osanobua wẹ ne ọ ru, a gha sẹtin van sa ẹre. Avbe iran sẹtin rhan ototọ ẹre. Avbe irẹn emwi ne ọ khian vba. O! A tutie ruẹ na o, u mu egbe ne ọ ya mu ohan Osa. I mu ohan Osanobua, ẹ wẹ ya sẹtin rẹn emwa agbọn. I mu ohan Osanobua, emwi ne ọ ru ne ọmwa ọ bun o, ya fẹko ta ọkpọkpa. I mu ohan ọghe Osanobua, he, I mu ohan Osanobua, ọre uyi ọghe ọba. Ọmwa ne ọ mwẹ mu ohan Osanobua, ọ gha sẹtin rhie uyi ne ọba. Ọmwa ne ọ mwẹ mu ohan Osanobua, ẹ i rhie uyi ne ọba. Ọmwa ne ọ mwẹ mu ohan Osanobua, uyi ne ọ rhie ne ọba, ẹ ma kpọlọ sẹ vbene ọ khẹke. I mu ohan Osanobua, onokaro, ọre uyi ọghe ọba. Ehe! Ọmwa ne ọ mwẹ mu ohan ni, ọ sẹtin rhie uyi ne ọba. Ne ukpogieva, I mu ohan Osanobua, ọre omuhẹn ọghe ẹwaẹn. I mu ohan Osanobua, ọre omuhẹn ọghe ẹwaẹn. Ọmwa ne ọ mwẹ mu ohan Osanobua, vbene ọ dẹdẹ a mwẹ ẹwaẹn yeye, ẹ vbe mwẹ. A mwẹ mu ohan Osanobua, a ya suẹn ẹwaẹn gha mwẹ. Erriọ ebe ne ọ huanrẹn khare. Eo! Ne ukpogieha, I mu ohan ọghe Osanobua, ọre omuhẹn ọghe irẹnmwi. I mu ohan ọghe Osanobua, ọre omuhẹn ọghe irẹnmwi. Ọmwa ne ọ mwẹ mu ohan ọghe Osanobua, ọ khian sẹtin rẹn emwi, emwi ne a ta sin, ne a ta sin, ke ne a ma he ta, a sẹtin rẹn ọnrẹn, vbene u na rẹn emwi mu ohan ọghe Osanobua. U ghẹ ghi vbe rẹn ọnrẹn, u vbe dọgbe do a mwẹ mu ohan ọghe Osanobua. I mu ohan, omuhẹn ọghe irẹnmwi. Ne ukpogienẹ, I mu ohan ọghe Osanobua, ọre imohu ọghe orukhọ. Imohu, imohu ọghe orukhọ. U ghẹ gha mwẹ imu ohan ọghe Osanobua, u gha mu ohu orukhọ. Rhunmwuda vbe orukhọ, ẹ i gia rẹn Osanobua. Orukhọ, ọ ya ọmwa rhia arhia oyin Osanobua rre. Orukhọ, ọ ya ọmwa lẹ ne Osanobua. Ọmwa ne ọ mwẹ mu ohan ọghe Osanobua, ọ sẹtin mwẹ imohu ghẹ orukhọ. He! Orukhọ i ghi rhiẹnrhiẹn ọnrẹn. Orukhọ i ghi yọ ọre. Orukhọ i ghi gie lele. Orukhọ i gie mu yan uhunmwu. Orukhọ i gie ya guan. Orukhọ i gie ya rhie evbare. Orukhọ i gie lele agbọn. Ọmwa ne ọ mwẹ mu ohan ọghe Osanobua, ọ sẹtin lẹ ne orukhọ. Ne ukpogisan, ọmwa ne ọ mwẹ mu ohan ọghe Osanobua, ọre utọmwẹ. I mu ohan ọghe Osanobua, ọre utọmwẹ. Ma ne do wẹ ekhọe utọmwẹ, ekhọe a ya rẹn I mu ohan ọghe Osanobua. I mu ohan ọghe Osanobua, uwu ekhọe ọre ọ ye, uwu ẹrhiọn ọre ọ ye. A gha mwẹ mu ohan ọghe Osanobua, u ya ẹre utọmwẹ ọre ọ ghi ma. Utọmwẹ ọre ọ wu, wa mwẹ mu ohan ọghe Osanobua. Ebe ne ọ wa wẹ emwa ne mwẹ mu ohan ọghe Osanobua, ọ wu utọmwẹ rrọọ. Eo! Emwi isẹn na, a ma ghi ta fo, I mu ohan Osanobua, uyi ọghe ọba. Ekan na mwẹ uyi ọghe ọba, evba na mwẹ I mu ohan Osanobua. I mu ohan Osanobua, omuhẹn ọghe ẹwaẹn. Ẹwaẹn ne a ya khian vbe agbọn. I mu ohan Osanobua, omuhẹn ọghe irẹnmwi ne ọ rre agbọn. He! I mu ohan Osanobua, ọre I mu ohu ọghe orukhọ. Ọ ya lẹ ne orukhọ. Ne ukpogisan, I mu ohan Osanobua, ọre utọmwẹ. Ọre utọmwẹ. Ọ ma he fo o. I mu ohan ọghe Osanobua. I mu ohan ọghe Osanobua, ọre ola ọghe ẹzẹ ne ẹka. Ee! I mu ohan Osanobua, ola ọghe ẹzẹ ne ẹka. Ọ yọ ni kha wẹ, vbene ọ ye I mu ohan Osanobua, ẹ i mwẹ ofomwẹ. Ẹzẹ ne ẹka nọ. Eke ne ola, eke ne ẹzẹ ke la rre, ne ọ na zọ rre, ne ọ na zọ rre, ola ni, ẹ i mwẹ ofomwẹ, ẹzẹ ni ka vbe evba. Ọ gha ka vbe eke ne ọ lẹ yo, ẹ ka vbe eke ne ọ ke lẹ rre ni. Imuohan ghe Osanobua, ola ọghe ẹzẹ ne ẹka ẹre nọ. Ne ukpogi hiọn, imuohan ghe Osanobua ọre alẹ ne orukhọ. Imuohan ghe Osanobua ọre alẹ ne orukhọ. Ọmwa ne ẹ i mwẹ imuohan ghe Osanobua, ẹ i sẹtin lẹ ne orukhọ, orukhọ yọ ẹre, orukhọ yọ ẹre, orukhọ ọre evbare ẹre, ọmwa ne ẹ i mwẹ imuohan ghe Osanobua, ọ lẹ ne orukhọ. Orukhọ ghi rhiẹnrhiẹn ọnrẹn, orukhọ ghi yọ ẹre. Kpogiẹn, imuohan ghe Osanobua ọre ẹrhiọn ọghe agbọn. Imuohan Osanobua ọre ẹrhiọn ọghe agbọn. A mu ohan Osanobua, a ya mwẹ ẹrhiọn ẹghẹ ẹdẹgbegbe ne a ya yan agbọn. Ne agbọn i na khan mwa, ne agbọn i na khan mwa. Imuohan Osanobua, orhiẹnrhiẹn agbọn ye. Eke ne a na mu ohan Osanobua, evba ne a na miẹn orhiẹnrhiẹn ne ọ rre agbọn. Evba ne a na miẹn aho ẹmwẹ ne a mwẹ, aho ẹmwẹ ne a mwẹ ighẹ ọmwa ọvbehe. Imuohan Osanobua, a ya ru emwi ne ọ gbae vbe a rre ukpo, ukpo gha rrie ọba, ukpo ọghe errigie, ukpo ọghe ẹvbo, ukpo ọghe ọdiọn wẹ, ukpo ọghe ọghe ẹvbo, ukpo ọghe ọkaegbe, ukpo ọghe ẹvbo mwa. Imuohan Osanobua, ẹ ogiẹgiẹ ẹre, ẹ ototọ ẹre. A gha mwẹ ọnrẹn, ọ na rhiẹnrhiẹn. Deghẹ ọre, ọ do ye vbene a na do amẹ suẹnsuẹn. Eo, ne ukpogi hin. Imuohan Osanobua ọre ẹfe, ọre ẹfe. Ọmwa ne ọ mwẹ imuohan Osanobua, emwi ya fẹ ne Osanobua ye ọghẹ nọ, ọghẹ nọ. Ọ winna o, ọ miẹn rhie zẹkọ. Ọ winna o, ọ gha mwẹ ọyẹnmwẹ ọghe agbọn. Ẹ i na fue o, ọyẹnmwẹ ọghe agbọn. Rhunmwuda emwi ya fẹ Osanobua rhie nẹ, oyẹn na mu ọmwa ne ọ mu ohan Osanobua. Imuohan Osanobua ọre uyi, uyi ne ọ rre egbe mwa. Imuohan Osanobua ọ ye ọmwa babe eke ne a rhie owẹ yi. Ọna eke ne a rhie owẹ yi ne uyi lala rre. Imuohan Osanobua ọre agbọn, agbọn tobọ ẹre. He! Ọmwa ne ọ mwẹ imuohan Osanobua, ọmwa agbọn, agbọn ne ẹmwẹ fo. Ola ghẹ ẹzẹ, ẹzẹ ne ẹka, imuohan Osanobua nọ. Alẹ ne orukhọ, imuohan Osanobua ọ zẹ ghe alẹ ne orukhọ. Ẹrhiọn ọghe agbọn, imuohan Osanobua ẹre nọ o. Ẹfe, uyi, kevbe agbọn, imuohan Osanobua ẹre ọ la rre. Ẹdo, ẹre na ne ima rẹn wẹ imuohan Osanobua ọre okaro, ọre okaro. Evba ni ẹwaẹn kere. Ghẹ biẹ izugbe Osanobua, ghẹ ke ọghe Osanobua fi ọkhẹn gua, ghẹ mu ọghe Osanobua fi odieke, ghẹ mianmian Osanobua, ghẹ mwẹ ẹbo ma na erhunmwu Osanobua. Emwikemwi na ghi rhie nuẹn ẹdẹkẹdẹ ne ọ rhirhi gbe, u nọ Osanobua vbene ọ ho ne u la hẹ. A khian ye owa iruẹmwi o, u nọ Osanobua vbene ọ ho ne u la hẹ. Emwi ne uwa ya ru ẹvbo uwẹ emwi, wẹ ne ọ ma wẹ, Osanobua, rẹn vbe irẹn emwi. Imuohan Osanobua ọre omuhẹn ọghe irẹn emwi, a te ẹre ban o. Imuohan Osanobua, ọ wa ya bọ owa, ọ wa ya bọ odẹ. Eke ne a i rhie, ne a i na gualọ ẹfe, imuohan Osanobua okaro vbọ, wẹ gha mwẹ ọnii, ẹfe, owa, odẹ ne uwẹ gualọ, ọ i lele ruẹ. Imuohan Osanobua ya ye ọmwẹ. Imuohan Osanobua ya yin ọmwẹ. A ya biẹlẹ emọ, a ya rrie okhuo, a ya rọnmwẹ ọdọ. Iruẹmwi ọghe Osanobua a ya yin, a ya sẹtin yin orọnmwẹ ne ọ na fu ọmwa egbe. Osanobua mu ohan ọghọ nii, Osanobua vbe ro fu ọmwa ọghọ nii. Uyi ro, ivbi ọkpa rrọọ ne a ru agbọn, ne a yi imuohan ọghe Osanobua ru. A gha mu imuohan Osanobua ke odaro, emwi ne I ya fẹ, ọ vbe de fiọ ne ima mwa, ọ vbe ma ne ima mwa vbene ima gualọ yi. Imuohan Osanobua ima ya na erhunmwu ẹdẹ ne ẹre na. U ghi ghẹ dagbọn wẹ, wẹ mwẹ imuohan ne Osanobua. Wẹ mwẹ imuohan ne Osanobua. U gha mwẹ imuohan ne Osanobua, u zẹ iyo dan. U gha mwẹ imuohan Osanobua, u gele hu ẹmwẹ Osanobua, u gha suẹn hu ẹmwẹ Osanobua, u vbe hu ẹmwẹ ọmwa ọvbehe. Wẹ gha mwẹ imuohan ne Osanobua, ọkhọ ye ruẹ. Ọkhọ ye ruẹ, u sẹtin to ghe. U sẹtin zẹba zẹba ọmwa ọvbehe. U sẹtin rhie emwi ọmwa ọvbehe ya khian owẹ. Uwa mwẹ mu ohan Osanobua, agbọn na tọ gha tọ nuẹn yin. I mu ohan Osanobua, the fear of the Lord. I mu ohan Osanobua. U tie ebe o, u rhie ẹvbo ebo o, u tota ye owa o, u fẹko u duẹki wẹ o, u rhie isi o, u bo owa o, u bo odẹ o, u sẹ baba vbe iye rae, u do la owa agbọn o. I mu ohan Osanobua ọre ilẹkẹtin ruẹn, ọre umamwẹ ruẹn, ọre ọfumwegbe ruẹn. Ẹdẹdẹmwẹdẹ ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ, isẹ, wa gia na erhunmwu. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, ma kpọnmwẹ ye ẹdẹ nẹ, ma kpọnmwẹ ye ẹmwẹ ruẹn ne u do tama ima. Wẹ ne ima gha mwẹ mu ohan ruẹn, uwẹ ne Osanobua, ma gha mwẹ rẹn, ehia gha gba ne ima. Gelegele, ma i sẹtin mu ohan ruẹn ghe odieke ọ na mu fi ọkẹn gua, wẹ okaro, wẹ Osanobua, wẹ ọ yan ẹdẹ, wẹ ọ yan efe, wẹ ọ yan igho, wẹ ọ yan ẹtin, wẹ ọ yan erhiọn, wẹ ọ yan ẹrinmwi, wẹ ọ yan ẹwaẹn, wẹ ọ yan ọfurre, wẹ ọ yan ilẹkẹtin, ehia fẹfẹfẹ bọ wẹ nọ. Lahọ o, lahọ ne I ya wu emwa. Rhie ẹtin ne ima rhie emwi ne ima ya mu ohan ruẹn. Ma ghẹ mu ohan ruẹn, ne I ke ya fẹ gha lele. Agbọn, iran fi werriẹ egbe o. Ma gha mu ohan ruẹn, eso gha giẹ. Eso gha giẹ, eso gha ma aro lẹre. Eso gha tie ima uhunmwu ukọnmwẹ. Osanobua ne u do tobọ ẹzẹ ima rrie o. Ma rẹn iwẹ, ma ne ọ rẹn ẹwẹn ne ọ lele Bible, ne ọ lele Jesu, ne ọ i mu ohan ne ọ rẹn ẹmwẹ Osanobua, u do zẹ ima rrie lahọ. Rhie iyobọ ma, rhie ukpa ne ima, rhie ima bọlọ odọ ne gbae, rhie ẹfe ne ima, rhie utọmwẹ ne ima. Te ima ya lele wẹ, wẹ ma ga sẹ ofomwẹ, ẹ gi ima zẹ ga wẹ werriegbe o. Odẹ wẹ ma lele sẹ ofomwẹ, ẹ gi ima bibi odẹ o. Uzala na na la na gie ima ne ima hia fẹfẹfẹ. Emwa ne ọ danmwehọ ẹmwẹ na gie agbọn si iran obọ. Okiekie a rre na miẹn emwi ne a gha kpọnmwẹ ọba, ma rre owẹ ba. Ẹdẹdẹmwẹdẹ ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ, ẹdẹdẹmwẹdẹ ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, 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 wa hia ko yọ, wa hia ko yọ o. Eliams, ọbokhian o, ko yọ. Solomon Idemudia, Idẹghe, ọbokhian o, ke ọ vbe erha mwẹ. Samson Nice, ọbokhian o. Ẹhẹn, ebe rre evbare. Ehe, ese, ọbokhian o, real ese. Okay, Nosa Ighilẹ, ọbokhian o. Osanobua guẹ rrọọ. Erriọ vbe nọ nẹ, ọsẹ vbe gie, wa hia fẹ nọ rre, uyọ Osanobua. Wa gia ya piọn ẹn o, eshẹ, wẹ ne u gha re la uhunmwu otagbọn hia. U ya piọn ẹn, ne u gha re la uhunmwu otagbọn hia. Ẹhẹn. Ẹhẹn, I mu ohan Osanobua, ọre owa na bọ ye okuta, erriọ ukha re Solomon Idemudia, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse ẹmwata, ẹmwata ne u wọn ẹmwẹ, ẹmwata ne u wọn ẹmwẹ. Etuwa o, Okuo Imose, uwẹ ẹse o, na rre o. Bright Osagie, uwẹ ẹse o, na rre o. O, Mike London, uwẹ ẹse o, na rre o. Ẹmwata, iran ko. Mebẹ Osaghẹ Amwọmọ ko yọ ọbokhian o. Eyọ ba kpọlọ ọbokhian o. Ẹhẹn, a i rre evbare. Ẹ ba kpọlọ Victor, Chris Victor, ọbokhian. Wa hia fẹ ne ọ rre okoro, itu uwa hia o, ne a ma sue ni rẹn ghẹ gue o, ọ bun gbe o, ọ bun gbe mọmọ, ihẹn ne ọ ma, ọ bun gbe o, ko yọ Osagie, Idẹghe uwa hia o. Ẹhẹn, I ya khuẹ wa vbe si egbe rre o, wa vbe si egbe rre. I ya khuẹ ọghe Ẹdo, ẹ i ma ya ta. Ẹhẹn, ekhara ọghe Ẹdo, ẹ i ma tie vbe iyakhuẹ. Ẹhẹn, ma hia vbe a dee o, na do koko tie ẹre, na do koko eghọghọ ẹre, vbene ọ ya rhiẹnrhiẹn. Ojo, dẹghe wẹ o, koyọ, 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 Amadasun. Erriọ vbe nọ, ii, Frank Amadasun koyọ. Tony ọ gha fua ke Ẹdo vbe odọ hia wa dee. Eo, wa be evba o, wa nọ ke Ẹdo rre. Iye nọkhua vbe rre evba. Iye nọkhua. Ẹhẹn, Vivian rre evba. Wa ni ke Ẹdo rre, wa bo khian o. Ẹhẹn, wa wẹ iran hia do o. Wa gie otu iran hia mẹ o, ne ọ ke Lagos rre. Roslyn, ọ bo khian o. Wẹ ọga do, wẹ emọ do o. Ẹhẹn, wa wẹ ẹse o. Wa vbe gha gbẹn gu mwẹ wẹ, emwi ne a ru na ghe ọ yọ uwa. Wa vbe gha gbẹn rre vberriọ na dẹghe ẹre. Ẹhẹn, emwi na winna ghe ọ yọ owa, ne a miẹn ekhọe na miẹn khian. Levba sẹ evba, uwa rrie Uho ọghe Okpọta ne iran tie YouTube. Evba ni video hia fẹ ye YouTube. Wa i sẹ evba, u ya subscribe, u ya piọn rẹn, ọ wẹ ne u mu ẹve, mu ẹve, subscribe, subscribe, u mu ẹve, wẹ i piọn rẹn, a vbe ku uwẹ ba emwa ne ọ khare ghẹ emwi ne a ru na ọ maa. Emwi ne a ru na ọ maa. Ẹhẹn, iran ka o, avbe ebo ka, avbe ebo wa ka. So vbene iran ka ni, wẹ vbe gbe eni uwẹ yọ. Ẹhẹn, wẹ yọ ni kha wẹ na gele gha vbe ọghe Ẹdo, ọghe Ẹdo ma, ọghe Ẹdo gha gele a ma o, isẹ, agbọn hia gha ru ẹmwẹ Ẹdo, isẹ. Ẹdo hia ni rre owa, wa dọmọ o, wa bu odọ o, wa lahọ o, agbọn hia si koko na dọlọ Ẹdo ye ne ima o. Ẹzọ kevbe oyanghan, Osanobua ne ya we yo. Ẹhẹn, wẹ ne ya die owa o. Ẹzọ kevbe ukpokpo ne ọ kpokpo Ẹdo, wẹ ne e ya we yo. Ne a miẹn wẹ egbe ọkhọ Ẹdo, ofuegbe rre Ẹdo, alaghodaro rre Ẹdo, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Arriọba ni rre odọ, arriọba ni rre odọ, Osanobua ne ọ fiangbe uwa o. Ẹhẹn, ne Ẹdo ma ne ima hia o, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọ ma o, ọ vbe khian ya khuẹ, Osa gu uwa hia fẹ rrọọ. Ọ wẹ iran hia do vbe owa o, ke baba ke iye, ke etẹn ni kpia, ke etẹn ni khuo. Ọ wẹ iran do o, wa bye bye, wa bye bye o, wa bye bye o. Ẹhẹn, ko yọ. Tony, wẹ iran do vbe odọ o, Erhabọ, wẹ iran do vbe odọ o, wa bye bye, Osa gu uwa hia rrọọ, isẹ.